Wow, baby. Baby, say hi. Hi, baby, hi. Wow, ang ganda ng tsinelas, oh. Uy, ang ganda ng tsinelas. Sandal mo yan, no? Binili ni ate. Wow, ganda ng damit, oh. Binigay ni Auntie Milda. Oh, pakita daw yung likod. Oh. Oh, ikot ka, ikot. Ikot, baby, ikot. Ikot. Dali, ikot. Ikot. Ipakita mo yung likod, dali. Oh, ikat ganon. Wow, sexy naman ng dalaga. Sige, lakad ka ng lakad. Hoy. Wow, sexy, oh. Sexy, oh. Wow, mama. Oh, dali. Mama. Hi, mama. Kiss. Flying kiss. Yeah. Mama. Oh, mama, ngiti. Oh, hey, mama. Hi, mama. Kaway. Kaway ka nga. Angela, kaway. Wow, ang ganda-ganda naman ng batang ito. Oh, sexy. Sexy. Oh, bakit? Flying kiss. Oh, mama, bakit? May nakalagay? Ah, bakit? Oh, yan. Oh, anong ginagawa mo dyan? Oh. Oh. Bakit? Oh. Oh, wala na. Kaway kay mama. Kaway. Kaway. Star, nasan yung moon? Asan yung moon? Asan? Turo mo, turo. Ay, ah, dali. Asan? Ayun, ang galing. Asan si mama? Asan si mama? Asan si mama? Oh. Flying kiss. Flying kiss ka kay mama nga ron. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss ka ako. Ay na, oh. Tatabi ka lang pala eh. Wow. Oh, flying kiss. Dali.